Strophe 1. Ô mon esprit, au sein des cieux, loin de tes noirs chagrins, une ardente allégresse te transporte au banquet des dieux, lorsque ta haine vengeresse, allumée à l'aspect du meurtre et du sang, ouvre de ton carquois l'inépuisable flanc. De la vol aux méchants ta flèche redoutée, d'un fiel vertueux humecté, qu'au défaut de la foudre, esclave du plus fort, sur tous ces pontifes du crime, par qui la France, aveugle et stupide victime, palpite ce débat contre une longue mort, lance ta fureur magnanime. Antistrophe 1. Tu crois, d'un éternel flambeau, éclairant les forfaits du nord d'ennemi, défendre à la nuit du tombeau, d'ensevelir leur infamie. Déjà tu penses voir des bouts de l'univers sur la foi de ma lyre, au nom de ces pervers, frémir l'horreur publique, et d'honneur et de gloire, fleurir ma tombe et ta mémoire. Comme autrefois tes Grecs accouraient à des jeux, quand l'amoureux fleuve des Lydes eut de traîtres punis, vu triompher Alcide, et quand l'arc Phrytien d'un reptile fougueux eut purgé les champs de Phocide. Épode 1. Vain espoir, inutile soin, remplir des humains l'ambition commune. C'est leur plaisir, c'est leur besoin. Voir, fait-il leurs yeux, juger les importunes. Ils laissent juger la fortune, qui fait juste celui qu'elle fait tout puissant. Ce n'est point la vertu, c'est la seule victoire qui donne l'honneur et la gloire, tant du sang des vaincus tout glaive est innocent. Strophe 2. Que tant d'opprimés expirants aillent aux cieux réveiller le supplice, que sur ces monstres dévorants son bras d'airain s'apesantisse, qu'ils tombent, à l'instant vois-tu leur nom flétri, par leur peuple vénal, leurs cadavres meurtris, et pour jamais transmise à la publique ivresse, ta louange avec leur bassesse. Mais si Mars est pour eux, leurs vertus, leurs bienfaits sont bénis de la terre entière, tous obscurcis auprès de la splendeur guerrière. Elle éblouit les yeux, et sur les noirs forfaits étend un voile de lumière. Antistrophe 2. Dès lors l'étranger étonné se tait avec respect devant leur sceptre immense,
leur peuple à leurs pieds enchaînés, vantant jusqu'à leur clémence. Nous vouent à la risée, à l'opprobre, au tourment. Nous, de la vertu libre, indomptables amants. Humains, lâches troupeaux. Mais qu'importe aux sages votre blâme, votre suffrage, votre encens, vos poignards, et de flux en reflux, vos passions précipitées. Il nous faut tous mourir. À ces vies ajoutées, au prix du déshonneur, quelques heures de plus lui sembleraient trop achetées. Épode 2. Lui, grand Dieu, courtisan menteur, sa raison céleste abandonné le fait pour descendre votre hauteur, en lui-même affermi, comme l'antique athlète, sur le sol où son pied s'arrête. Il reste inébranlable à tout effort mortel, et laisse avec dédain ce vulgaire imbécile, toujours turbulent et servile, flotter de maître en maître et d'autel en autel.